Hello everyone, norokno ang tini sawi phunuknai je rignai chamthibaro, mane chamthibaro ang nokno tori wngkha bwthai sai phunukha ang tini nokno ang rio sayawi just graph ni simi ang norokno bujugwi sanai. Norok kaham khe bujiwi nadi tei norok kaham kheno bujiwano ang uansugo tei norok je ang sao omtwi kheno norok saikha hwnkhe norok tei sohoj wngjaknai. Khe norokno tini bo bwthai ang mane graph o sai khwna rwnai ang phunukano nokno puila bo phunukha haiphano ang tini teisa phunugwi rwano iko nugwi tongkhana norok iko o bwthaino ang tini mane graph o phunuknai iko naisigwi naidi bahai. Norok no obono sana muchungo ang je sama hai khe norok mane sai naidi norok jodi no bahai wngjak jodi no wngjak kha hwnkhe norok ano hwnkhe bujiya hwnkha hwnkhe norok ano comment o teisa khai sadi ang nokno rignai o teisa phano sai phunukano hwnkhe norokno phadi ang obo bahai wng nokno full rignai phunugwi rwano swkang. Obono omo hai khe norokno, norokni bwthaino tini ang mane o bwthaino norokno tini ang graph o just graph o bujugwi phunukgano tamo khe saina nang nai tongdi norok. Hi everyone, hari tak nokno phunukgano iko omo hwnkha hwnkhe obo hwnkha hwnkhe khaksa. Hwnkhe obo hwnkha hwnkhe full bini hwnkhe omoni hwnkha hwnkhe obo wngkha ordek. Hwnkhe norokno ang phadi tak sainani sawi khwna rwno. Tamni hwnkhe nokno ang rignai o mang bar bar sai khwna rwkha norok bujiwi tongkhwna. Hwnkhe tini khe tai pura ang graph o, graph ni se tisao hwnkhe bahai da rignai o. Ang abagwi nokno ang tini graph ni sawi phunukgano. Tang khe ang rignai o sai phunukya, kintu graph o sakha hwnkhe teisa asan wngano hinwi. Hwnkhe koita tongo oro ek, dui, tin, char, pasta kwrwi da. Hwnkhe ang hwnkhe yang twi saio, yang tola twi saio, norokno hwnkhe ang tini yang saka twi sai phunukgani, yang saka twi swkang. Tamni hwnkha hwnkhe yang saka twi saikha hwnkhe swkang norok je puila puila sainai rok, je saina rwngya wngwi sainai rok borok hwnkha hwnkhe yang saka twi saikha hwnkhe belai no chao. Tamni hwnkha hwnkhe yang ni hwnkha hwnkhe aswk kunu kothin ya. Hwnkhe norok ani puila video o bo nugwi tongna, ang tamo khe norokno mane sainani, tamo khe norok tamo saina swkang tamo khlaina nang, ang abo norokno sajak. Jodi norok naiya khungkha ang description o rwi rwmani norok aro thangwi ani video nai naidi. Hwnkha hwnkhe oro saikha hwnkhe tamo hwnkhe ek, dui, tin, char, charta nakha hwnkha, charta nawi ekta khiklaidi, charta nawi ekta khiklai charta tisadi, charta tisani pore ek, dui, tin, tinta khiklaidi. Omo hwnkhe ulo tamo wngnai bahan wngnai, tinta gap wngnai, tar mane oro khe bahan tongnai bujikha da. Omo hwnkha khe nini ri gap wngwi tongwi bwthai gap wngnai, belai hachal ya bo belai no gana no wng thango, o bagwi norok hachalna muchungkha khe teibo kwbangma gap kha khai mano. Hwnkhe omo pore tinta khiklaiwi charta tisawi ekta khiklaiwi ekta tisawi ekta khiklaiwi charta tisawi ei omtwi khe mamang norok rignai no tak thani. Hwnkha khe oro charta tisamani pore, o pore tinta tisadi, o pore tinta tisawi ekta khiklaidi, tinta tisawi ekta khiklai tei tinta tisadi. Hwnkhe tinta, omoni pore tinta tisama pore ekta tisadi, o kwnwi kwchani ekta tisai ekta khiklai duita tisai ekta khiklai duita tisai ekta khiklai ekta tisadi. Hwnkha khe ekta, ekta mane tamo ang nokno sakha, ekta mane tamo two ta khwtwng wngnai, bujikha da? Duita khwtwng wngnai, hwnkhe wngkha ok sajakya diba, hwnkhe tolani duita, sakani duita, hwnkhe oro mutwi aro charta tongnai, haiphano duita. Ekta iko, ekta nok, oro ang ekta mane no oro duita khwtwng nadi, bujikha da? Ang bar bar sao, ekta hwnwi sama jaga norok duita khwtwng nadi. Ang oro tamni hwnkha khe o jaga o norokno ekta hwnwi sawi no ma khwnao, ekta wi no duita khwtwngno no ekta hwno, ang nokno bar bar no sai tongo. O bwthai saina swkang tamo khaina nang, o bwthai saina swkang norok nokni jephru norok risa phano swngkha, rignai phano swngkha, hwnkhe chamthibaro swngkha, hwnkhe norok bwtwng lekhai ma swngya diba, bwtwng lekhai direct swngdi. Norok o rignai o koita bwthai rwna muchung, o bwthaini hisabwi no norok bwtwng wngkha mane ri, wngkha ri mane khwtwng swngdi, bujikha da? Haikhe hwnkhe nokni bwthai pura jaga jaga o no chok chok achuknai, mane tei nini o bwthai alada bisik bo wng tongna nangglak, tei kom bo wng tongna nangglak, joto nong nini je bwthai berana muchungma hai kheno norok naithok khe kokoi kokoi khe phano twlang mankha, wngkha basko hisab khe phano twi mankha, aphuru khe nong je ichha khe. Kabo nokno sana muchungo norok nal amtwi norok twi amtwi saka twi sai he diba, hwnkhe norok aphuru khe norok saka o ri saui nal sai bai di obo. Nal sai khe tamo yang tola ni simi o je duita ni simi swkang tak di. Obono swkang tak di, tarpore obo tak khe, o second tak khe, third tak khe, fourth tak khe, five takmani pore, o five ta takmani pore norok tei waisa o five ni tola ni simi teisa usulwi phai di, hwnkha khe tamo wngnai kaisa bwthai omo hai, omo hai bokong wngnai, bujikha da? Duita ang ekta basko o tar mani no duita khwtwng tongo, bar bar no sai tongo ang ekta hinwi sakha, tar mani no ekta basko o duita khwtwng nadi, hwnkhe nongni bwthai jotono chok chok kwlainai hinwi ang saya diba, iyo bono. Norok bwthai swngphuru no bwtwng lekhai swngdi, oro koita bwtwng wngnai? Ek, dui, tin, char, panch, choi, sat, at, noi, 10, 11, 11 ta ya diba? Oro 11 ta hwnkhe, 11 ta hwnkhe, 11 duk bwswk? 22 ya diba? Tar mani oro 22 ta khwtwng wngnai, bujikha da? 22 ta khwtwng, 22 ta khwtwng swngmani pore norok tamo khainai? Ek, dui, tin, omo khe just tinta no. Oro hwnkha khe tei kunu oro o basko o tinta mane tinta no khwtwng romdi, oro duita ta romdi, bujikha da? Tinta khwtwng omo extra saidi, tamni hwnkha khe nongni bahan kisa wng tongna bagwi, oboni bagwi ang obo tinta risao. Ang norokno saya diba, o tinta hwnkhe khwtwng wngnai hwnkhe bwtwi wngnai, ang nongno tabuk rigwnai o phunukgani. Rigwnai o ang phunuknai hinwi saya da, rigwnai o iko tinta ya da, o tinta iko mono o phakno iko o tinta, bujikha da? Norokno bar bar sai tongo. Hwnkhe omo phul tak bai khe hwnkhe bahai bwthai wng norok nukha. Iko omo hai bwthai wngo, phul tak hwnkhe omo hai bwthai wngo. Hwnkhe norok, ang norokno iko design bo phunuk rwkha, norok amtwi hai khe bo tagwi mano. Hwnkhe norok bwthai kwbangma no norok bwtwng le lekhaui no, bwtwng le lekhaui no amtwi o bo ya khwtwng swngdi. Obono norokno sana muchungo, amtwi hai khe no saidi, ang je sama hai khe no norok jodi no chajagwi tongkha, please norok ano like, share tei comment khaidi, tei please, please subscribe khainani ta pokdi. Nongno ang sana muchungo, nongni onek support nango ang, tamni jodi no ani omono norok teibo naina muchungjakha, tei norok buji, omo bai norok jodi no helpful wngjakha, nokni bagwi norok jodi no bujijakha hwnkhe like khainani ta pokdi, ang teisa sao like khaidi, share khaidi, please subscribe khaidi. Tata.